Yn gyntaf, ar am. Helo, Syr Jerry Hunter dwi. A Syr John dwi, a da chi'n gwrando ar podlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr sydd ar hyn o bryd yn Cambridge, Massachusetts, yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o Ynys Môn yn wreiddiol yn bellach yng Nghaerdydd, ynglŷn â cyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael drwy YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni hefyd, da ni ar gael gynta bob tro ar am, a da ni'n andros o werthfawrogol os da chi'n rhannu'r newyddion da am wybodaeth y pod wrth unrhyw un all fod hefo diddordeb. Jerry, sy'n wyt ti? Da iawn, sy'n wyt ti? Gret. So, lle da ni'n mynd heddiw? Reit, wel, os ti'n cofio pennod gynta y gyfres hon, dydy wrth gwrs yn yr ail gyfres hon. Yr ail gyfres, ie. Oedden ni'n sôn am yr holl ddatblygiadau oedd yn nodweddu hanner cynta yr 19th a oedd yn trawsffurfio cymdeithas ac felly'n effeithio ar llenyddiaeth Gymraeg o ran gwleidyddiaeth yn oes y tuduriaid, o ran crefydd gyda diwygiad protestannaidd, o ran addysg, ac hefyd, wrth gwrs, o ran technoleg gyda dyfodiad o wasg argraffu. Felly, heddiw, mae'n gyffroes iawn, dwi'n teimlo rwy'n aswan. Heddiw, Richard, mae'r iaith Gymraeg yn troi yn iaith brint. Mae'r iaith Gymraeg yn croesi'r trothwy rhwng yr hen fyd canoloesol o ran cyfryngau a byd newydd a wasg argraffu. O, diddorol. Achos dwi'n sôn am y llyfr Gymraeg cynta gafodd ei argraffu. So mae bob dim da ni wedi drafod hyd yma wedi bod yn stwff llawysgrifol. Yn union. A da ni'n symud am y tro cynta. Ia. A dwi'n siŵr lle da ni wedi cyrraedd yn yr holl raglenni yma. Ond wythnosa ac wythnosa. A dyma ni, waw, diddorol. Mae'r llyfrau'n cyrraedd. Mae'r llyfrau'n... Wei, da iawn. Felly, a mae'n bwysig camu nôl ychydig bach. A gwerthfawrogi'r cyd-destun eang fel ti newydd eich wneud, wrth gwrs. Felly, o ran hanes Cymru a hanes yr iaith Gymraeg, hanes yr hen iaith, am ganrifoedd hyd at y pwynt yma, hyd at y flwyddyn 1546, mae'r Gymraeg a'i llenyddiaeth a'i diwylliant wedi bod yn, wel nid un gaeth, wedi cael ei drosglwyddo trwy gyfrwng, dau gyfrwng, yr hen gyfrwng llafar, adrodd, chwedla'r lafar, canu caneuon ar lafar, ac wrth gwrs yn yr oesau canol, mi oedd o'r rhan fwyaf o boblogaeth Cymru'n anllythrennog yn methu darllen, a wedyn y llawysgrifau canoloesol ynda. A dyn ni trafod mor anodd oedd creu llawysgrif ac yn y blaen, ac ychydig iawn o bobl oedd yn gallu ysgrifennu a darllen yn yr oesau canol. Ond mae twf llythrennedd a gallu sylfaenol i ddarllen a sgwennu yn un o'r pethau sy'n nodweddu'r 19th. Felly, heddiw, dyn ni'n croesi'r trothwy yna rhwng yr hen gyfnod gyda y ddau gyfrwng, llafar ysgrifenedig, i'r cyfrwng newydd, gyda 3 cyfrwng yn ychwanegu y wasg argraffu. Ac un, just wrth fynd heibio, Jerry, un o'r pethau, da ni'n drafod lot yn y gyfres gynta, oedd cymaint o stwff oedd wedi cael ei golli, ynddo? Cymaint o'r llawysgrifau oedd wedi cael ei colli. Dwi'n cymryd, unwaith mae gen ti lyfrau, dwi'n cymryd bod yna lot llai o debygrwydd bod stwff yn cael ei golli wedyn. So mae'n elfen cadwriaethol. Mae gen i lot, o'r pwynt yma ymlaen, mae gen i lot gwell dealltwriaeth o, ddim nid bopeth, ond lot fwy o beth yn mynd ymlaen yn y diwylliant. Yn union. Os yw mynach yn ysgrifennu llawysgrif, mae'n cymryd hydoedd iddo fo creu un llawysgrif. Unwaith mae gen ti wasg argraffu purian sy'n gallu creu llyfrau, mae'n gallu gwasgu cannoedd o lyfrau. Yn union, felly mae'n fwy ar gael. Ac mae'n effeithio nifer o beth eraill na ni drafod nes ymlaen hefyd. Ac mae'r datblygiad hwn, technoleg y wasg argraffu, mynd law a sawl peth arall. Y diwygiad protestannaidd, yn wedig a dynyddiaeth, na ni drafod hynna allan y bennod nesaf, gan i weld sut mae'n mynd. Ond o ran hybu llythrennedd, sicr bod yna fwy o bobl sy'n gallu darllen y sgwennu. Wrth gwrs mae protestaniaeth yn fwy o bwyslais ar ddarllen y Beibl ac yn y blaen. Felly unwaith mae'n bosib argraffu Beibl a Cymraeg. Chi'n gweld sy'n mae pethau yn cydweithio. Felly mae'n datblygiad holl bwysig. Ond heddiw,
dyn ni am ganolbwyntio ar y dyn a argraffodd, nid yn llythrennol o ran rhedeg y wasg, ond y sicr hawl fod y llyfr Cymraeg cynta wedi argraffu, a dyn ni am drafod y llyfr Cymraeg cynta hwnnw. Sef, a does ddim teitl go iawn yr llyfr yma. Felly, dyn ni wastad yn ei alw yn y llyfr hwn. Achos mae'n dechrau efo rhyw fath o gyflwyniad, rhyw fynegau, neu tudalen gynnwys yn disgrifio cynnwys y llyfr, a mae'n dweud, yn y llyfr hwn, gewch chi hyn a hyn a hyn. Felly, dyn ni'n galw'r llyfr Cymraeg cynta yma yn y llyfr hwn. Reit? Oes na ryw reswm pan yna ddim teitl? Wel, mae'n llyfr bach iawn, dweud y gwir. Felly, dwi'n meddwl, hwyrach, mae'n bosib i wrdd o arbrawf, toedd ddim hanes o lyfrau Cymraeg, yn sicr mi oedd y dyn a oedd yn gyfrifol amdano fo yn gyfarwydd â llyfrau Saesneg, Lladin ac yn y blaen. Ond, dwi'n meddwl, mae'n llyfr bychan iawn, rhyw un tudalen ar 15 ydi o gyd, bron fel pamfflet mwyn y llyfr ar un wen, ynddo. Ond llyfr, yn y llyfr hwn. Ac Syr John Prys, neu John Prys, oedd y dyn oedd yn gyfrifol amdano fo, ac mi gyhoeddwyd y llyfr Cymraeg printedig cynta hwn yn Llundain yn y flwyddyn 1546. Reit, oce. Wan ta, mae'r ffaith i fod o wedi gyhoeddi yn Llundain yn bwysig yn arwydd o cawn, a ni drafod hyn eto, mae'n siŵr, ond hyd yn oed, gyda dyfodiad y technoleg newydd, y wasg argraffu, mi oedd y wladwriaeth didiraeth, wrth gwrs, yn canoli grym yn Llundain i ryw radda, ac mi oedd y technoleg yma yn hynod bwysig. Mi oedd yna reoli, lly. Ac, wrth gwrs, o ran y wladwriaeth, mae rheoli technoleg, fel ydych chi'n gweld heddiw, mae'n ambell i wlad yn y byd sydd ddim yn caniatáu i Google ac yn y blaen cael ei ddefnyddio. Felly, o ran y gyfraith, mond yn Llundain a wedyn Llundain, Rhydychen a Chaergrawnt yr oedd yn gyfreithlon i argraffu llyfrau yn Llundain ac yng Nghymru. Felly mi oedd yn rhaid i Syr John Prys a'r dynyddwyr Cymraeg eraill fydd sy'n cyhoeddi llyfrau Cymraeg eraill maes o law. Mi ddath rhyw gynwr ohonyn nhw yn ail hanner y 1540au ac ymlaen felly. Mi oedd yn rhaid iddyn nhw fynd i Llundain i argraffu llyfrau Cymraeg. Felly oedd o'n ddrud, oedd o'n drafferthus, oedd o'n beth anodd i wneud yn ei ffordd ei hun, bod y technoleg yn wneud argraffu'n haws unwaith ydych chi'n cyrraedd Llundain. Ynda? Iawn. Felly, chydig am y dyn cyntaf dyn i hun, Syr John Prys neu John Prys, gafodd ei eni o gwmpas dechrau ganrif 1512 mwy na thebyg, a fi farw 1555. Mi oedd o'n uchelwr o Sir Frycheiniog. O reit, diddorol. Oedd o'n perthyn i fardd eitha adnabyddus o'r 15fed ganrif Hwel ap Dafydd ap Ian, felly oedd yna draddodiad barddol yn ei deulu o rhyw fath. Mi oedd Syr John Prys ei hun, fel llawer iawn o uchelwyr Cymraeg eraill, yn noddi beirdd. Mae yna gerddi mawl iddo fo, gan rai o feirdd mawl amlyca'r cyfnod, fel Gruffydd Hiraethog, enghraifft, oedd yn athro barddol hynod bwysig, tua chanol yr 15. Felly, mi oedd yn uchelwr Cymraeg a oedd ar unwedd yn parhau i ymddwyn yn ddiwylliannol fel uchelwr Cymraeg. Mae'n ddiddorol, mae o jyst yn ddiddorol, jyst wrth fynd eibio. Mae Brycheiniog oedd yr cartre. Dwi'n deud hynna herwydd llyfr Bobby Jones, Ysbryd y Cwlwm, dwi'n meddwl oedd y teitl, sydd yn pwysleisio pwysigrwydd hanesyddol Brycheiniog a mynwy i ddiwylliant Cymraeg, a digwydd bod dwi'n newydd fod yn ail ddarllen Aros Mae Gwynfor Evans, sydd yn reit rwd am ddiffyg cyfraniad Brycheiniog i ddiwylliant Cymraeg ar ôl Fyfaswr Powell, os dwi'n gofyn iawn. Ond beth bynnag, mae'n ddiddorol. Yn y cyfnod yn un i drafod, mae gogledd ddwyrain Cymru yn bwysig. Ond mae pob rhan o Gymru yn bwysig. Of course. Na, hollol. Ond da ni'n seddi anwybyddu Brycheiniog. Wel, dyn ni ddim heddiw, da. Na, so da iawn Brycheiniog. Ond mae'n debyg iddo fo raddio yn y gyfraith yn Rhydychen. Mae yna gofnod yn Rhydychen am rhyw John Prys, raddiodd yn 1523-24, felly mi ath i'r Rhydychen, na ni drafod arwyddocad addysg y prifysgolion yn y bennod nesaf, dwi'n meddwl, da fy rhaid i ddeud, mae'n bwysig iawn y cyfnod yma, felly. Wedyn, nath o studio yng Nghaergrawnt hefyd,
A nawn ni drafod hynny eto. Mi wedi astudio'r cwrs Lladin penodol, astudio humanitatis ac yn y blaen. Ac oedd o'n gyfreithiwr, da, iawn? Right. Oedd o wedi dderbyn yn un o'r Inns of Court yn Llundain, lle oedd cyfreithwyr yn cael ei hyfforddi, Middle Temple, Inns of Court, oedd yn gyfreithiwr, da. A wedyn, as ni'n dychmygu oes, Harri'r Wythfed, yr holl beth ar waith, Harri'r Wythfed yn gwneud llawer iawn o bethau'n canol ei grym, yn deddau un o Cymru a'r Lloegr, ac yn ysgaru a'i wrag, ac yn ysgaru eglwys Rhufain ac yn y blaen. Wel, mi oedd Thomas Cromwell yn un o brif was i Harri'r Wythfed, oedd hi'n hynod bwysig, Thomas Cromwell. Mae nhw'n gyfres ddrama di bod wedi sydd ar lyfrau Hilir Mantel, Wolf Hall o balli, amdano fo. A ddyn pwysig iawn. Sawl, Man for All Seasons, a ddodd na, Sir Thomas More. Anyway, ni'n crwydro o'i drafod dramais ystod. Anyway, be bynnag. Mae'n gynnar yn y bore yma yn America. Mi oedd Thomas Cromwell yn swyddog pwysig iawn o ran gweinyddiaeth Harri'r Wythfed, reid? Ac mi oedd y Cymro hwn, Syr John Prys, o Frycheiniog, yn gwasanaethu Thomas Cromwell. Right? Felly mi oedd John Prys yn gwasanaethu Harri'r Wythfed. Iawn? Ac hynny o erbyn tua 1530, erbyn dechrau 1530, mi oedd yn wasanaeth y Brenin a Thomas Cromwell. Right? Mae'n cael ei ddisgrifio, Syr John Prys wan, mae'n cael ei ddisgrifio fel, mae dyfyniad wedi mi sbio'r dyfyniad, un o'r principal registers and causes ecclesiastical. Right? Principal registers and causes ecclesiastical. Felly, un o'r swyddogion pwysica, un o'r prif swyddogion oedd yn gweithio ar achosion, ar faterion eglwysig i Harri'r Wythfed. Ac oedd hwnna beth mawr. O'n i'n mynd i ddeud, oedd am lot o bethau pwysicach nag oedd? Na, felly mi oedd y Cymro hwn, Syr John Prys, yn gwneud llawer o'r gwaith papur, y gwaith papur cyfreithiol yn wneud, a i helpu Harri'r Wythfed i dorri ffwr o'r eglwys Gatholig a awdurdod y pab ar Rhufain. A diddymir mae'n achlogydd o bob dim nath yn sgil hynna. Dyn ni'n dod at hynna mewn munud da. Felly mi oedd Syr John Prys yn sicr yn ei chanol hi o ran hynny i gyd yn oes. Ond mae'n gweithio yn Llundain o Frycheiniog, oedd o'n treul llawer o amser yn Llundain yn gwneud y pethau yma da. Wanta. Ac yn un o'r bobl fydda di elwa'r deddfa uno, jyst wrth feddwl amdano fo. Wel, mi oedd o yn sicr wedi ymgyfoethogi fel sawl uchelwr craff oherwydd y dref yn Newydd, yn sicr. Diddorol. Yn ogystal â gwasanaethu y Brenin, mi oedd o'n ysgolhaig, oedd o wedi bod yn Rhydychen a Chagrawnt ar Inns of Court, ac oedd o'n ysgolhaig, oedd o'n copio gan astudio hen lawysgrifau Cymraeg, felly oedd gyda fo ddiddordeb yn hen llenyddiaeth i wlad, iawn, mwy am hynny mewn munud. Oedd o hefyd, wrth gwrs, Lladin oedd iaith dysg y prifysgolion. Dyn ni'n manylu ar hynna yn y bennod nesaf, dwi'n siŵr. Ond mi oedd o hefyd yn astudio pethau ac yn darllen llyfrau Lladin cyfoes ac yn sgwennu'n Lladin ei hun. Ac mi oedd o yn amddiffyn hanes neu ffug hanes Sieffre o Fynwy, Brit y Brenhinedd yn Gymraeg, Historia Regum Britannia yn y Lladin, lliwr. Trafodiad hanesyddol, ffug hanesyddol i ni heddiw yn y bwynt yw bod pobl fel John Prys yn credu'r peth. Wedi bod yn boblogaidd iawn yr Oesau Canol lle yn trafod yr holl frenhinoedd arwrol gan gynnwys y Brenin Arthur ac yn y blaen. Felly mae y trafodiad hwn o'r pwys mwyaf o ran hunaniaeth Gymreig. Dyn ni wedi trafod Ellis Griffith yn y gyfres yma, mi oedd Ellis Griffith ac yn hanesydd amatur bywiog iawn yn ymgodymu ar y cwestiwn yma ynglyn â oedd Sieffre o Fynwy yn deud y gwir neu beidio. Ond be bynnag, mi oedd rhai dyneiddwyr, rhai bobl wedi cael addysg mewn prifysgolion o wledydd eraill, dwi wedi darllen testyn Lladin Sieffre o Fynwy ac yn dechrau, dwi'n ama hyn, wedyn sbio ar destunau Lladin eraill o wledydd eraill, dos o ddim cofnod o'r pethau mae Sieffre'n ohoni i bod nhw'n hanesyddol gywir, felly oedd pobl yn dechrau ama hyn. Yn ywedig, rhyw ddyn o'r Polydor Virgil, oedd yn ddyneiddiwr yn gweithio yn llys Harri'r Wythfed ei hun, ac yn y flwyddyn 1534, mi gyhoeddodd Polydor Virgil lyfr o'r enw Anglica Historia yn Lladin, sef hanes Lloegr,
ac yn y llyfr hwnnw, mae'n lladd ar Syr John Prys, bod ei hanes i gyd yn gelwyddau i gyd. Felly ar Syr John Prys ati i amddiffyn Syr John Prys ac taro'n ôl ac yn ymosod ar pob efo. Felly mi sgwenodd o waith Lladin, ond ni chyhoeddwyd hynny tan flynyddoedd wedyn. Felly oedd o'n gwneud hynny, oedd o'n ysgolhaeg hefyd, ac yn ysgolhaeg a oedd yn amddiffyn anrhydedd i wlad fel Cymro. Oedd o'n latgarwr Cymreig yn herma'r cyfnod felly? Oedd. Ond, yn hermau dywylliant llenyddol Cymraeg, a dyma'r peth mawr dwi eisiau dweud am Syr John Prys, yn hermau dywylliant llenyddol Cymraeg, mi oedd Syr John Prys yn greuwr yn un oedd yn creu pethau newydd, ynda? Ond mi oedd o hefyd yn ddifawr, yn un oedd yn difa ac yn chwalu agweddau ar ddiwylliant llenyddol Cymraeg. Iawn? Achos, yn rhinweddu swydd fel un o weision cyfreithiol Thomas Cromwell a herwydd fel y ti wedi dechrau meddwl am hyn yn barod o bol, mi oedd o'n ymwneud â diddymu'r mynachdau yng Nghymru. Iawn? A rhwng 1535 a 1539, mi oedd o'n yn llythrennol yn mynd o gwmpas Cymru ac yn ymweld o'r mynachdau, yn cymryd nodiadau'r holl gynnwys ac yn paratoi'r ffordd ar gyfer y diddymu a'i chwalu yda. Wow. Felly, mi oedd o'n gyfrifol iawn am weinyddi'r drefn newydd oedd o'n chwalu mynachdau. Ti'n cofio'n cwbl o bennod nôl, oedd ni'n trafod oedden ni'n sôn am trafodiad barddol Cymraeg ar ddechrau cyfnod y Tuduriaid. Oedden ni'n sôn am gywydd gan Sean Kerry i Thomas Pennod, Abad Dinas Basing. Ac ar drothwy y diddymu, ynda, mi ddod abad yma yn noddi beirdd, yn sicrhau bod barddoniaeth Gymraeg newydd, fel y cywydd hwn, yn cael ei chyfansoddi, ac oedd o hefyd yn buddsoddi yn y mynachdy i roi to newydd, mae'n sôn am cae cerrig y to, efo plwm, ac oedd o'n adeiladu eglwys, ac efo perlynion o'n gwmpas ffyddon wedyn, a chydig o flynyddoedd wedyn, dyma weision herwydd Fendŵar, ac yn tynnu'r plwm o'r to, ac yn chwalu'r mynachdy. Wel, mi oedd y dyn hwn, Syr John Prys o Frychiniog, yn un o'r gweision yna, oedd yn gwneud hynna. Felly oedd o hefyd yn chwalu dywylliant Cymraeg. Mae'n ddiddorol, oedden ni yn rhaglen gyntaf gyfres yma, oedden ni'n sôn am yr chwildro mae o'n mae'r person yma'n cyfannu hyn mewn ffordd rhyfeddol, dydi? Bod mae y bron yn rhy dda fel mae'n ymgorffori fel cymeriad mewn nofel, mae'n rhy berffaith, dydi, t'wo? Ac mi oedd o'n imelwa hefyd yn bersonol. Ond hefyd hefyd yn rhannol gyfrifol am chwildro sy'n allweddol o safbwynt parhad y Gymraeg. Yn union. Yn hollol. Felly, mi oedd o hefyd, felly, mi oedd gynno fo gasgliad da iawn o lawysgrifau. A debyg iawn, mae'r rhaid i fod oedd wedi dwyn o'r mynachdau, wedi cymryd o'r mynachdau, a wedi cael ei choli, lle da. Felly, ar un wedd, mae'n beth da, achos mi oedd y mynachdau yn cael ei choli be bynnag, felly lle i lluchio allan i bydru yn y glaw, neu be bynnag, neu llosgi o leia, nath o gymryd llawer o lawysgrifau, gyda fo gasgliad o lawysgrifau. Felly, mae'r un dyn hwn, a oedd yn gweinyddu y chwildro wrth chwalu'r mynachdau, hefyd yn arloesi o ran bod ymysg y cyntaf o fath newydd o gasglu'r llawysgrifau Cymraeg, ynda, efo'r llyfrgell bersonol yn cynnwys hen lawysgrifau, llawer sydd yn pendrawn diweddu yn y llyfrgell genedlaethol Aberystwyth, diolch yn drefn. Felly'n sicr mae o reit ar y trothwy, de. Mae'n anhygoel, dydi? Mae'n helpu i chwalu'r hen fyd Cymraeg, ac mae'n creu'r byd newydd wrth i wneud, ynddo? Da ac drwg. Mae'n siŵr yn sgwennu nofel. Ydy o'n gymeriad yn nofel rwy'n eto? Sy'n ni feddwl, wedi gysyn ni'n rhoi eich bach o liw ychwanegol ar ei gymeriad. Na ti, dyna fo. Felly, Syr John Prys, cymeriad trothwyol, cymeriad allweddol o ran deall, hint a helynt a datblygiad a dirwyad, y da a'r drwg, y trawsffurfiannol yn digwydd o ran llenyddiaeth Gymraeg yn y cyfnod. Iawn, o ran, dod nôl at y llyfr bychan hwn, yn y llyfr hwn, heb deitl arall, a gyhoeddwyd gyda fo yn y flwyddyn 1546. Felly ar wyneb ddalen, mae'n dweud, yn y llyfr hwn, reit, y trithyr, a wedyn rhoi cynnwys y llyfr, reit? A dyma'r cynnwys. Gwyddor Gymraeg, felly y wyddor,
ac yn y blaen, reit? Calendar efo rhyw paragraffau bach yn dweud, fel almanac diweddarach, be ddylech chi'n neud o ran pa hadau yn y mis yma, rhywbeth o fel la. Wedyn, pethau crefyddol iawn, y gredo, neu bynciau'r ffydd gatholig, ac yn y llaw, na ni weld hyn yn aml, a mae'n gallu drysu rhywun. Mae protestaniaid Cymraeg yn y cyfnod hwn yn deud catholig pan maen nhw'n feddwl am eu heglwys nhw, achos yn reiddio, mae catholig yn golygu, mi oedd yn golygu, holl gyffredinol da. Felly mae Herwy'r Wyth wedi torri ffwrdd o Rhufain, ond maen nhw'n honni wan, mae eglwys Loegr. Ydy'r gwir eglwys. Yw'r ffydd gatholig yr un go iawn. Felly y gredo, pynciau'r ffydd gatholig, y pader, pader, un tad, gweddi'r arglwydd, wrth gwrs, y deng a'r deddf, y deng a'r deddf, y deg gorchymyn, yr Beibl. Reit, oce. Wedyn saith. Nifer o destunau bach pwysig o'r Beibl Cristnogol, o'r Hen Testament o'r Testament Newydd. Nifer o destunau, maen nhw'n fyr iawn, ond nifer o destunau o'r Beibl, wedyn saith rhinwedd yr eglwys, rhyw dreithio'r bach am rhinwedd yr eglwys, ac rhywbeth o felly, Felly mae'r rhan fwy o'r cynnwys, ychydig o ddysg pethau'n hybull lythrenedd o ran yr wyddor Gymraeg, ond llawer o bethau crefyddol hefyd, Ac felly, ar y cyfad, dydy cynnwys, mae'n holl bwysig, achos dim yr llyfr Gymraeg gyntaf gafodd ei argraffu, ond eto, dy'r cynnwys ei hun ddim yn ddiddorol iawn. Wyt ti'n gweld unrhyw, neu ydy ysgolheigion yn gweld rhywbeth o arwydd o cad i'r cynnwys yna? Wel, os mae hwn ydy'r llyfr cyntaf yn Gymraeg, mae'n bwysig bod o'n cynnwys yr hanfodion, neu bod na rhyw, oedd na rhyw resymeg ar gyfer Mae'n debyg i fod wedi cymryd peth o'r cynnwys crefyddol yna o'r llawysgrifau Cymraeg oedd wedi dwyn o fynachdau, os mi oedd na nid cyfeithiadau Beiblaidd mewn llawysgrifau canoloesol, nid yr holl Beibl, mae rhai'n meddwl bod, ond dwi'n gwybod, mae dymeidio'r Beibl wedi goroesi mewn Cymraeg canol, ond mae wedi cymryd rhai pethau felly allan o fyna, yn sicr. Ond hefyd, oedd o'n defnyddio'r technoleg newydd, y wasg argraffu, yn benna i hyrwyddo y ffydd, crefydd, yn yr iaith Gymraeg, gan wybod bod y rhan fwy o Gymru Cymraeg, hyn oedd y rhai oedd yn gallu darllen, a ni weld ddim yn munud, yn gallu darllen Cymraeg, ond doedd nhw'n gallu darllen Saesneg felly mae'n sicrhau bod yna, oedd ddim ddigon o arian gyda fo i argraffu'r Beibl cyfa, doedd y Beibl cyfa ddim wedi cyfieithu, mae hynny'n dod nes ymlaen, mae'n ychydig o ddegawdau, ond oedd eisiau sicrhau bod hanfodion, neu rhai o hanfodion testynol, y ffydd Gristnogol, Protestanaidd, wrth gwrs, ar glawr a chadw mewn llyfr bach hylaw i bobl. So dyna oedd, hyrwyddo'r diwygiad Protestanaidd yn benna. Protestant da. Hollol. Felly, mae hyn yn wir, mae'r rhan fwy o'r llyfrau, dyn ni am ei trafod yn ystod y penodau nesa, y llyfrau Cymraeg cynta. Ar y cyfa, dwi'n dangos rhagfarn fy hun, a chwaith fy hun, ond ar y cyfa, dy'r cynnwys ddim mor ddiddorol. Mae'n wahanol, mae'r llyfr nesaf dyn ni am fanyliad o wrach oll synwyr pen gen Williams. Mae'n wahanol, achos mae hwnnw'n gasgliad o hen ddiarhebion Cymraeg. Ond fel arfer, mae'r cynnwys yn destunau crefyddol wedi cyfieithu o iaith arall, o Saesneg neu Ladin. Felly, mae'r rhan wyf o'r llyfrau yma'n grefyddol, a llyfrau cyntaf gyhoeddwyd ystod canrif a hanner pinsa, hanes y wasg Gymraeg, fel petai. Mae'n bwysig iawn o ran hanes cymdeithasol a hanes crefyddol Cymru, ond o ran llenyddiaeth i rhywun fath o fi, dy cynnwys ddim mor ddiddorol, rhyw gyfieithiau Cymraeg ail law o rhywbeth Saesneg neu Lladin. Ond, yn amlach na ffidio, mae gan y llyfrau Cymraeg cyntaf yma rhagymadrodd, iawn? Yn cyflwyno'r llyfr. Ac bob tro mae'r rhagymadrodd hwnnw yn ysgrif wreiddiol gan y dyn a oedd yn gyfrifol am gyflwyno'r llyfr. Felly, dyn ni am drafod rhagymadroddion y dyneiddwyr oedd y gyfrifol am goeddi'r llyfr. Yn drafod hynny eto bydd o'n nesaf. Yn fanol iawn, achos maen nhw'n ysgrifau Cymraeg gwreiddiol sy'n dangos be oedd y meddwl tu ôl i'r holl broses rhan goeddi'r llyfr. A hefyd, mae'n gyfle i'r Cymru dysgedig yma wedi bod mewn prifysgol yn Lloegr neu ar y cyfandir i arddangos i disg trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Felly,
di cynnwys y llyfr yma, yn y llyfr hwn, ddim mor ddiddorol, ond mae yna rhagymadrodd gan Syr John Prys, a felly dwi eisiau craffu ar ychydig o frawddegau o'r rhagymadrodd. Gan ddechrau efo'r cyflwyniad, felly mae'r dyfodiad cyntaf gen ti, fyna dyfodiad un. Estyn am fy mhapur, ac yn edrych chydig bach yn bryderus i weld faint sgyn ti ar ynghyfer i yn y bennod hon. Dyma'r cyflwyniad, dyma sy'n mae Syr John Prys yn cyflwyno i rhagymadrodd a'i lyfr. Y Cymro yn danfon anerch at y derllenawdwr. Darlleiawdwr, y darllenydd, y darllenydd. Felly, y Cymro yn danfon anerch at y darllenydd, ynddo? Ac syml iawn, ond eto, mae'n deud cyfrola. Mae'n sgwennu'n yr iaith Gymraeg yn amlwg, ond mae hefyd yn cyfeirio ato fy hun fel, Cymro. Cymro yn anerch Cymru eraill, ynddo? Dyna mae'n deud. A wedyn, dyma fo, yn y frawddeg nesaf, dyma ddechrau'r rhagymadrodd, dyfodiad 2. Y nawr, nad oes dim hoffach gan ras ein brenin urddasol ni, na gweled bod geiriau Duw a'i efengil yn cerdded yn gyffredinol ymysg ei bobl ef, y peth a ddengys ei fod ef yn dywysog mor ddwyfawl ac y mae cadarn. Yn union. A dyn ni'n y cyfnod trothwy... Bach o swmp o fyma, does? A dyn ni'n cyfnod lle dyn ni'n mynd o dirnasiau'r Herin Wythed i'w fab, Edward y Chweched, oedd hefyd yn fwy o Protestant na fo, ond dyma ni. Felly, cyfuniad o'r drefn didyraidd yn canol y brenin, ynddo, a'r wasg argraffu, mae'n cyflwyno'r llyfr Cymraeg cyntaf argraffwyr erioed, a hefyd y dywygiad Protestant yn canol y brenin am y ffaith i fod o eisiau gweld geiriau Duw ei fengel yn cerdded. Yn cerdded yn gyffredinol ymysg ei bobl ef. Yn union. Sy'n dangos bod o mor ddwyfol ac ydi o gadarn. Gwych iawn. Yn union. A hefyd, mae'r ymadrodd yna bod y brenin eisiau gweld y geiriau Duw yn cerdded yn gyffredinol ymysg ei bobl ef. Mae'n ffordd wych o gyfeirio at be mae'r wasg argraffu wneud trwy gyhoeddi llyfrau, ynddo? Mae'n haws i eiriau Duw fynd ar led ymysg y bobl, lly. Ac, dwi'n eisiau... A mae o'n distyllu, hynna'n dyb os licid i'r protestaniaid hefyd, yn dydi? Yn union. Yn union, hollol. Felly, na gwych iawn. Ac dwi'n cofio a chyfeirio at Gymro oedd yn gyfoeso'r hun i Thomas Prys Ellis Griffith, yn ei gronogl mawr, dyn ni wedi drafod, mae o'n sôn am ddyfodiad y wasg argraffu mewn ffordd debyg o ran gwybodaeth yn cerdded ymysg y bobl gyffredin yn wedig. Felly, dyna y frawddeg gynta. Wedyn, y dyfodiad nesaf, dyfodiad 3, dyn ni'n parhau ar rhagymadrodd. Am hynny, gweddus yw rhoi yn Gymraeg beth o'r ysgrythu'r lan, oherwydd bod llawer o Gymru a fedair ddarllain Cymraeg heb fedru darllain un gair Saesneg na Lladin, ac yn enwedig y pynciau y sy angenrheidiol i bob ryw Gristion ei gwybod dan berygl ei enaid. Yn union. A felly dyna gliro pa mae'r dewis y testunau byrion sydd y llyfr, pethau fel y 10 Gaerddedd, y 10 Gorchymyn, a'r Padar, ein tad, yr hwnnw. Mae'n rhaid i bob Cristion, bob Protestant, mae'n feddwl wrth gwrs, wybod y pethau hyn, a dyna pa mae'n dewis, no de. Ac mae'n ddiddorol ofnadwy be mae'n dweud fyma o ran llythrennedd Cymru-Cymraeg, ynddo. Mae'n dweud bod llawer, a dyna a fedair darllen Cymraeg heb fedru darllen un gair Saesneg na Lladin. Yn union. Felly mae llythrennedd yn cynyddu, ond mae'n cynyddu yn Gymraeg yma o ran Cymru. Mae'n lawer o Gymru Cymraeg sy'n gallu darllen ei mamiaith, yr heiniaeth Gymraeg, ond nid y Saesneg na Lladin da. Felly mae'n wych. Felly mae rai gwasanaethu'r Cymru Cymraeg uniaeth yna gyda llyfrau Cymraeg yn ymwedig rai crefyddol da. Felly mae hynny'n bwysig iawn o ran hanes sosio-ieithyddol o'r iaith Gymraeg. Ydy, a dwi'n licio, yr bach o dan o brwmstan ar y diwedd hefyd, sy'n angenrheidiol i bob rhyw Gristion neu gwybod dan berygl ei enaid. Gwych iawn. A wedyn gan fynd ymlaen a dyfyniad nesaf, gweld nhw dda?
Ac bod y rhain gyda llawer o bethau da eraill yn ysgrifenedig mewn bagad o hen lyfrau Cymraeg, eto nid ydy'r llyfrau hynny yn gyffredinol ymysg y bobl. Eto, ia. Ti'n gyfarfod â ger bagad na? Yn wych, dyri. Mae'n anodd i gyfieithu. Saesneg rhyw bagad o, rhyw gasgliad bler o bethau, neu beth gyda llaw, pan mae'n sôn yma, llyfrau Cymraeg fyna, mae'n meddwl llawysgrifa. Na ti, o'n i'n cymryd. Mae hynny'n dros i'r hwn, achos mae llyfr yn golygu llawysgrif a llyfr printiedig. Fel da ni'n sôn am rhai o lawysgrifa pwysig ar oes y canol. Llyfr Gwyn Rhyfer, llyfr Coch, Hergest ac yn y blaen. Fe llyfrau, hen lyfrau Cymraeg. Eto, unwaith eto, ansoddair hwnnw cyffredinol, nid yw'r llyfrau hynny yn gyffredinol ymysg. A mae yna bethau da yn yr hen bethau, Jerry. Mae yna bethau da. Oes. Mae o'i hun wedi casglu wrth chwali mae'n acbau. Mae wedi cymryd y bethau da. Mae wedi cynnwys ambell yn y llyfr hwnnw, da. Da iawn. So mae'n rhywbeth am hynny. Ac unwaith eto tynnu sylwad o'r hyn mae'r wasg argraffu'n ei wneud o ran lledaenu disg yn gyffredinol ymysg y bobl. A mae'r ymadrodd hwnnw ymysg y bobl hefyd. Mae'n dechrau awgrymu. Mi oedd o'n uchelwr ac oedd o'n rhan o gyfundrefn hierarchaidd iawn. Doedd o ddim yn brotososialydd o gwbl. Na. Ymgyfaethogi bod y bosib. Ond eto, mae'n sôn am y bobl yn fel sydd yn cyfeirio mwy at boblogaeth ehengach na'r haen uchen unig. Wel, os wyt ti isio, ti'n crybwyll marxiaeth bob yna hyn yn yr rhaglenni yma, ti yn siarad am newid economaidd gwleidyddol, cyfundrefnol mawr yn digwydd yn hyn, lle mae'r syniad mwy modern o ddinasyddiaeth yn dechrau datblygu. So mae'r lliaws, mae'r bobl yn dod i fewn i wleidyddiaeth ac i fewn i ddiwylliant mewn ffordd gwahanol. Dyma'r cyfnod modern cynnar. Dyna pam da ni'n alw o'n hynny, ynddo? Yn union. A mae o'n newydd ddeud ni bod yna llawer o Gymru, mae'n dweud, llawer o Gymru, felly dwi'n a haen ucha cymdeithas, llawer o Gymru sy'n gallu darllen Cymraeg, hefyd i darllen Saesneg. Felly mae'r llythredd yn tyfu, felly mae'r bobl yma, carfan o bobl ehengach na'r haen ucha'n unig, yn bweru trwy lythrennedd ac yn y blaen. Felly mae cysyniadau o ran pwysig yn y gymdeithas yn newid. Yna, diddorol. Diddorol bod y cyffredinol yn cael ei grybwyll fel hyn. Diddorol, ia. Hollol, i fod wrth gwrs yn eisiau parhau a frig i gymdeithas fach i hyn yn ei ffordd hyn. Na fo, wedyn, y dyfyniad nesaf, dyma'r dyfyniad ola, dwi'n meddwl. Wel, os hwn di'r un ola'r yn hydalen i, dyna cwbl allai ddweud. Ac yr awr y rhoes diw y print i'n mysg ni amlhau gwybodaeth ei eiriau bendigedig ef iawn i ni, fal y gwnaeth holl grisnogaeth heblaw, gymryd rhan o'r daioni hwnnw gyda hwy, fal na bai diffrwydd rhodd cystal o hon i ni mwy nog i eraill. Mae hwnna'n frawddeg aml gymalog. Dosan ni drwy hwnna, Jerry? Felly, ac yr awr, rwan, yr awr. Ac yr awr y rhoes diw y print i'n mysg ni amlhau gwybodaeth. Eiriau bendigedig ef. Felly, rhaid ni cofio bod ni mewn cyfnod Cristnogol iawn, a Duw yn holl ar lluog yn ychymig y bobl. Ac felly, Duw sydd wedi rhoi print i'n mysg ni, fel mae'n dweud. I amlhau gwybodaeth i eiriau bendigedig ef. Felly mae Duw wedi rhoi'r wasg argraffu i bobl i gael argraffu geiriau Duw. Tameidiau'r Beibl a maes y law y Beibl i gyd. A wedyn, fel y gwneud holl grisnogaeth heblaw gymryd rhan o'r deioni hwnnw. Felly mae'r holl lydydd Cristnogol eraill, mae'r holl ieithoedd Cristnogol eraill wedi manteisio'r wasg argraffu'n barod. Dyna ni y Cymru drian ar ei holi. Dyna mae'n holl o gywir meddwl i gyda ieithoedd. Ond eto, mae'n meddwl mae ieithoedd mawr ydy, ti'n bod wrth gwrs, Saesneg a Ffrangeg a Almaeneg a Eidaleg ac yn y blaen. Mae'n dweud, diwgs, dyna ni Cymru fach, dyna ni ar ei holi, rhaid ni fanteisio'r hyn fel mae'r... Gymryd rhan o'r daioni hwnnw. Rhan o daioni hwnnw, yn union. A fel mae'n gorffen, fel na bai diffrwydd sy'n air da, rhodd cystal o hon i mwy nog i eraill. Felly mae Duw wedi rhoi rhodd rhyfeddol, rhodd cystal o hon, rhaid ni sicrhau
nad yw'r rodd yna yn ddiffrwydd yna, a defnyddio'r wasg argraffu yna. Felly, wedi mae'r ysgrif yma, mae'n ddiddorol, ti'n gweld sut mae John Prys yn defnyddio rhethreg i gyflwyno dadleuon a cyflwyno pwysigrwydd frenhiniaeth a'r eglwys Protestannaidd newydd, a'r wasg argraffu ac yn y blaen. A dim yn ysgrif mor ddiddorol o rhai o'r pethau dyn ni am i darllen yn y nofian. Mae'r rhagymadrodd William Salisbury i osyn wy'r pen yn ryfeddol, hwyrach bydd rhaid ni gael Pennod gyfa i'w drafod. Mae'n gymaint o bethau gwych, Griffith Roberts, o gymaint o'n nhw. Ond mae'n unwaith eto, pan ydyn ni'n darllen yr ysgrif hon, rhagymadrodd Syr John Prys Yn y Llyfr Hwn, y llyfr Cymraeg cyntaf gyhoeddwyd yr iaith Gymraeg, dyn ni'n tystio i eiliad hanesyddol hynod bwysig pan mae'r iaith Gymraeg yn croesi'r trothwy yna i fyd newydd y wasg argraffu. Yn wir, i fyd dysawd newydd, os yna'n gofio Marshall McLuhan, the Gutenberg Galaxy yn honni wasg argraffu wedi creu rhyw dysawd newydd ynddo. Felly mae'n hynod bwysig o ran hanes yr iaith Gymraeg, hanes yr hen iaith ynddo. Felly mae'n llyfr ond arwyddog hawl. Wel, Jerry, diolch ti. Oedd hwnna'n eithriadol o ddiddorol. A fel ti'n dweud, mae'r ansoddau'r hanesyddol yn cael ei ddefnyddio, ond mae hwn yn foment gwirioneddol. Garreg filltir. Mae'n garreg filltir o bwys. Felly diolch i ti am tywys ni drwyddo fo. Diolch i Richard Martin sy'n ista mewn stiwdio oer iawn yma yn rhynnu yn recordio ni. Diolch i chi am wrando. Da ni'n gwerthfawrogi eich cefnogaeth chi a'ch diddordeb chi bob tro. Cofiwch bod ni ar gael ar yr holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle da chi gallu gwylio ni. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. Erbyn hyn, da ni i fewn i'r ail gyfres. Mae'r gyfres gyntaf i gyd yn istan yma. Os da chi eisiau mynd yn ôl, dwi'n cofio rhyw 20 siŵr o fod o benodau yn fanna, a mi fyddwn nhw yna unrhyw sy'n eisiau mynd yn ôl ag archwilio a gwrando eto neu gwrando am y tro cyntaf. Felly, gyda hynny, diolch i chi, diolch i chdi, Jerry, diolch Richard, welwn i chi eto'n fuan. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.